Tere õhtust, head jalgpallisõbrad! Tervitame teid Tartust Anne Linna kunstmurustaadionilt, kus siis õige pea läheb käima esiliiga esimene voor. Päris ausalt, kui esimene voor käima läheb, kuigi... Ja kohe paneb peakohtunik Siim Rinken selle palliga mängu. Velko siis alustab tüüpiliselt enda punavalges kostüümis ja Santos... Vabandust mustvalges ja Santos siis vastavalt punavalges kostüümis. See võib olla ju Andrei Kolimullin ise. Aga väga hästi tuleb praegu Santos ja Alar Alve mängib ette ja tulebki esimene ära või ei tule. Tuleb ikkagi. 1-0! Tuleb ikkagi 1-10 mängitud. Ja värav on löödud. 1-10 mängitud ja Andrei Borila siis viib Santos juba juhtima. Korralikult seal Velko kaitsed ise küpsetasid. Alar Alvele läheb pool väravast, teise võtab Andrei Borila endale. Ja... Kes kaitse siis praegu palliga Georgi Ivanov ja... Ja palli pani Ivanov Allan Pilvet, kas vastab juba ja vastabki. Georgi Ivanovist rääkis, et kohe pani sellise maasika palli sinna ette ära ja Allan Pilvet suurepäraselt oli sinna ette sattunud. Ja aga ära realiseeris 5 minutit ja 1-1, no siin valta on uhke ilmselt. Ja tema... Võibolla selle mängu huvides võibolla nii kiired need väravad ei olnud, aga... Vasakult äärelt võimalus Santosel tõusta. Ruumi on kastis ja sööd tuleb ka sinna ja oma värav oli tegelikult lähedal, aga rünnak jätkub. Luts. Laks oli see. Laks, vabandust. Ja leiab Pärnasid üles, aga vasakult. Ivanov on sinna juba suundunud. Ja pall lähebki sinna ja Valtna! Valtna! Ja värav on löödud. Või siiski mitte. Ikkagi löödi värav, tundus korraks, et üürikeseks jäi, aga ei löödud väravat. Värav löödi, aga ei löödud ka just nimelt. Eesti keeles näiteks Pukki küsib seda palli. Pukki, jah. Nüüd Valtna küsib Pukki praegu. Küsib Pukki ja üritab seal ära pöörata. Päris hästi ennast praegu. Tuleb ka löök Erik Pärnalt, mis oli juba flirtimas selle enda Erasmus Kriisa sõrmedega. Tahtis kangesti seda kohtingut seal ära lõpetada. Nii, nüüd on Pärnal ruumi siit tõusta. Jääre peal on olemas ka... Pedas kõikab keskele. Valtna on ka siis juba olemas. Paremal on Kuusik. Ja Pärn läheb ise läbi, teeb veel ühel ära ja Pärn... Suure pärane! 67. minutil, mida teeb Erik Pärn? Võtke välja, poisid, ütleb Erik Pärn lihtsalt tervele Santose võistkonnale ja Anne Linnale ka veel. Ja see ei olnud isegi liialdus praegu, sest ta reaalselt terve Santose vahelt praegu läbi jalutas ja... Ja isegi Edgar Leht läheb sinna õnnitlema, sest see oli... Mida siin ka edevalt demonstreeriti. Ja kõivastik, kas saab palli kaasa? Saab! On kassis, Margi vastas, kõivastik tõsta. Aga poist, ui, ei ulatu pallini või lööb isegi mööda sellest Borila. No tundus pigem olevat mööda lööks, sest see jalg käis küll nagu vikat seal ringi. Aga no, Leht on ikkagi meil ju põhimõtteliselt. Andis ära praegu. Andis ja tuleb punane. Ja nii ongi. Ja tuleb punane. Coach Watt oli praegu see, mida Valta siin küsis. Ja tõesti punane siit 77. minutil tuleb. Tartu Velko kaptenile täiesti nõutud pilguga, ta vaatab igale poole, kaasa arvatud meie otsa, et oli siin midagi või olnud. Võtab siin Ingermann rinnaga alle ja Ivanov paneb ette. Nüüd on Siim Rinkenil vile suus ja Tartu Velko on võitnud selle hooaja esimese Siim Valtna nimelise derbi.